Nimbag nga rabitay manen gagayam ken kakabsat ket daytoy iti Wednesday night sumakablawan tayo iti Happy Midweek ket uray pay no naulima ken kakabsat iti aglawlaw tayo. At dapay laeng dagiti kailyan tayo nga agsagsagaba kadagiti inted kakabsat iti nadawel nga bagyo nga ni Ulysses itoy ili tayo. Ket uray pay no kita at dagiti news kakabsat iti TV ken uray pay iti internet may kanyak dayjay panagladdaang ngem daytay iti masapul tayo nga awaten daytay iti maysa nga pagilasinan kakabsat iti asidegen nga panangilipas ni Apo Dios daytoy panagrigrigat tayo dito'y lubong magdama. Ket ibaon nantun kakabsat ti anak na tapno yawid na tayo di pagarian ngem sagana na nga ay kadali. Pagkararag tayo kakabsat. Man nakabali namin nga Diyos, amami nga dakat sa bilangit. Umay kami, itatrunom, itatanganaknuan, iti parabo. Umay kami nga agyaman kenta agyaman kami launay, iti panangsalaknib mo kada kami, iti naldaw-aldaw a panagbiagni. Agyaman kami launay o Diyos, kadagiti adu nga bendisyon, iti tet mo kada kami. Agyaman kami Ama, tapudno kay ti karim na saan na kami nga baybayan. Ket kada ito'y nga oras, umay kami o Diyos, nga dumawat iti bendisyon, iti panakaawat, ken sirib nga gapo ita trono. Tapno digiti adalan mi nga gapo iti saom o Diyos. Ket isukumay itagbalin nga bagnos iti panagbiag mi. Maawatan mi dayjay panggep mo nga agpay kada kami. Ket kalpasan na iti panaginadal mi may sublimin do Diyos iti dayaw ken panagyaman iti man nakabilin amin anagan mo. Agyaman kami ta dinengeg mo daytoy nga pararag mi. Ta dinawat mi digito iti kay karyan tinagan na po ni Jesus. Amen. Agtultuloy kakabsat nga iti adalin tayo ket may panggep iti panakaisalakan tayo. Ket inyunay unay ko, intaltalmet ko kabsat. No anya iti sursuro ni Apo Dios nga naisalakan tayo babaen iti parabo. Ket babaen iti dayta nga parabor at datayon kakabsat nga agbibiyag kadayjay nga biyag nga isun iti baro a biyag nga inted ni Apo Dios kada tayo. Dati kunanan ni Pablo iti maysa nga tao nga adda ken Kristo isu maysa a baro a parasol. Dagiti naglabas kakabsat nga inararanid tayo basol, nagbindutan tayo ken anyamang pag. Pinakawanan, dinalusanan, linipatan na. Ket tumakder tayo babaen kadayjay nga parabor kakabsat. Babaen kadayjay kinalinteg ni Apo Jesus iti sangwanan iti Dios Ama nga maysa a baro a parasol. Dayta kakabsat iti pagragsakan iti numo iti biyang nga awaten dayjay nga kinatalged iti pannakaisalakan tayo. Naisalakan tayo babaen iti parabo. Inawat tayo dayta asagot iti pannakaisalakan babaen iti pammati. Ket agtultuloy kakabsat nga iti kayat met ni Apo Dios ket dayjay pannakirelasyon tayo ken kuana ket dumakkel saan laeng adumakkel no di ket di agbunga kakabsat. Ta isublik dayjay pangarig ni Apo Jesus nga isunay iti pudno nga puon iti ubas. Datayo dagiti sangsanga. Ket no saan nga agbunga dayjay asanga. Iti aramiden iti Dios Ama putden na kakabsat. He will cut the branch nga saan nga agbunga. Ngem datayo kakabsat, gapu kadayjay nga parabor, ket agbunga tayo. Taramiden met ti Ama, dalusan na tayo.
Ket adda digiti paset iti panagbiag tayo kakabsat nga ikaten na. Dayjay iti process dayjay kuna tayo nga pruning. Ammo iti ama no anya digiti ikaten na. Tapno agbunga tayo ket adupay iti maibunga tayo. Ket iti adalin tayo kabsat ket isu dayjay growing in grace. Ket inadal tayon digiti bunga iti Santo nga Espiritu iti panagbiag tayo nga isu ti ayat, isu ti rag-o, isu iti talna. Ta iti inbaga na kakabsat ni Pablo iti Galacia 5:22 ken 23. Daytoy kakabsat iti bunga iti Santo nga Espiritu kunana. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such, there is no law. No digito'y kagabsat ti aramideng tayo. Akas tinbaganan ni Pablo, nga bungan iti Santong Espiritu iti panagbiag to, awan to kakabsat iti linteg a masalungasing tayo. Dati kunana awan tilinteg a maibusor kadagitoy. No agayat ka, awan tilinteg nga maibusor kadeta. No naragsak ka, awan tilinteg nga maibusor ket deta. No agbibiyag ka nga adda iti talnam iti Dios, talnam iti bagim, talnam iti padamatao, awan met iti linteg nga maibusor kadeta. Ket ti adalen tayo itatakabsat nga bunga iti Santo nga Espiritu isu dayjay patience, anos. No agbibiyag tayo kakabsat nga napnuan iti anos. Kunamanen ni Pablo, awan iti linteg a maibusor dayta. Nagpintas kakabsat iti panangiladawan ni Apo Jesus digiti anak na. Tamas basa tayo ijay Revelation 14 verse 12. Kunanan ni Apo Jesus, here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandments of God and the faith of Jesus. Anya iti kunanan kapsat, daytoy iti kinaanos dagiti sa santos. May sagayam akababalin iti anak iti Dios nga nakasaganan kakabsat nga agtawid kadayjay langit nga naisagana ni Apo Dios ken iti biag nagnanayon isugayam kabsat dayjay kinaanos. Dati kunanan ni Apo Jesus daytoy ti kinaanos dagiti sa santos. Nagpintas nga nagan kabsat. Idi nga inawat mo dayjay aparabor. Inayaban na kan ni Apo Dios nga anak na. Agsipod tati ama tayo na santuan. Si kang anak na, inayaban na met iti santo. Here is the patience of the saints. Sa imbaga na kabsat na digitoy nga sa santos, ket salsalimut mutanda dagiti bilbilin ni Apo Dios. Apay, agsipod ta adda dayjay pamati ni Jesus kadakwada. Dayjay apamati ni Jesus iti Ama. Nga isu iti nagngitid ken kuana dayjay apanagbiag nga nagtungpal kadayjay pagayatan iti Ama. Idin nga inawat tayo dayjay nga parabor kakabsat. Dayjay nga pamati ken ni Jesus. Addameten kadatayo. Daytoy kakabsat ti balakad ni Pablo. Kadagiti kakabsat tayo iti Colosas. Colossians chapter 3 verses 12 and 13. Therefore, as the elect of God, holy and beloved, put on the tender mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, and long-suffering, bearing one another, forgiving one another of anyone who has complained against another. Even so as Christ forgave you,
so you must do. Anyay timbaganan ni Pablo kabsat. Agsipod tadatayo digiti inayat, pinili ni Apo Diyos, kukwa na tayo, ili na tayo, tattao na tayo. Agsipod tadatayon digiti tattao nga pinili, inayat ni Apo Diyos, iti inpakpakaasi ni Pablo kakabsat, ket ipakitayo, dayjay kinaasi tayo, dayjay kinaimbag tayo, dayjay panagpakumbaba tayo kakabsat, ken dayjay kinasingpet, ken kinaanos tayo. Dayjay uneg iti iglesia, iti Kolosas, iti kunanan ni Pablo kabsat, no adda iti pagkunaan iti maysa ken maysa, kahit nangarusawan. No adda iti kabsat mo, adda iti pagkurangan na, no adda iti kabsat mo nga naaramid na, iti maysa nga banag, nga saan kuma nga pagsayaatan iti bagi ni Apo Diyos. Kunanan ni Pablo kabsat, agiin nanos ken agpipinakawan kayo. Then he gave the underlining principle and reason. Apay, kas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Makita tayo kabsat nga kasapulan tayo iti anos. Kasapulan tayo dyan na paot kakabsat nga panagibtor, long suffering. Tapay, agda tayo nga agbibiyag, and we are suffering mistreatment. Kunana ni Apo Jesus kakabsat, nagasat, dagiti maidadanes. Nagasat kayo into no pagsawsaw anda kayo. Akas dayjay inbaga kakabsat, iti naglabas en eleksyon tayo. Idi nga inayaban na ka ni Apo Diyos. Pinili na ka ni Apo Diyos. Tao na ka ni Apo Diyos. Sumursurot tayo ka ni Apo Jesus nga isu itinawag, dagijay nga adda igisipnget, nga pasurot iti ama iti sipnget, nga isu iti kabusor man ni Satanas. Mga ramid da, iti maibusor kadagiti adda iti lawag. Dati kunanan ni Pedro kabsat, kabayatan nga ururayan tayo di gundaway nga umay ni Apo Jesus tapno umay na tayong alaen. Laglagipin tayo, di kabusor kaslalan na rungsot alyon, sapsapulen na dagiti anak ni Apo Diyos. Agsipod kakabsat ta, agsagaba tayo. We are suffering under mistreatment. Kasapulan tayo iti anos. Umunang aramidin tayo kabsat, laglagipin tayo kuma, dayjay kinahustisya ni Apo Diyos. We must consider the justice of God. When we are under severe suffering and mistreated, sino man kakabsat, iti mangited kada tayo dayjay suffering, agsipud da tayo ket we are mistreated, umuna nga ramidin tayo, we must consider the justice of God. Kuna nakakabsat ni Pedro, iti 1 Peter 2 verse 23, who, when he was reviled, did not revile in return. When he suffered, he did not threaten, but committed himself to him who judges righteously. Iti bagbagad to'y kakabsat ni Pedro, isuna ni Apo Jesus. Tamo ni Pedro kabsat, digijay ang naglablabsan ni Apo Jesus. Amo ni Pedro nang nangruna, digijay maudi kakabsat, nga kapadasan iti panagbiag ni Apo Jesus. Nga isuna, ket nalalais, nga isuna, ket nagsagaba,
Ngaman niya iti naramid ni Apo Jesus kabsat. Nagtalet ket di iti Diyos tinalinteg nga ukom. Anya ti advice ni Pedro? No agsagaba tayo. Let us remember that God is the God of justice. Daytoy kakabsat nga in surat ni Pedro, malagip na dayjay inbaga ni Apo Jesus kakabsat, idi nga nakabartay iti cross. Idi kakabsat nga dagiti soldados ket innalada di pagan-anay na, ket daytoy kakabsat iti inbaga ni Apo Jesus. Luke 23 verse 34. Then Jesus said, Father, forgive them, for they know not what they do. Anya itimbaga na Apo Jesus, Ama, pakawanem ida, tas saan da nga ammo iti aramiden. Mikaduang aramiden tayo kakabsat. No, agsagsagaba tayo, gapu iti panagaramid iti sabali nga tattao. Let us remember the faithfulness of God. Manen ni Pedro kunana kabsat iti 1 Peter 4 verse 19. Therefore let those who suffer according to the will of God commit their souls to Him in doing good as a faithful Creator. Intun no datayo kakabsat iti sentro iti pannakaidadanes. Babaen iti sao, babaen iti aramid, anything. Iti aramidin tayo, we must remember the faithfulness of God. No agsagaba kayo, unana ni Pedro kapsa. Kas iti pagayatan iti Diyos. Aping ako na nakas pagayatan iti Diyos. Datin baga kakabsat, ti baga iti Biblia, idin nga sinurot tayo ni Apo Jesus akas personal nga manlubot tayo. There is the great controversy ni Satanas agaramid kadagiti pamayan. Agusar ni Satanas kadagiti na duma-duma nga wagas. Tapno sika nga anak iti Diyos. Ket agsagaba. Saan nga ni Apo Diyos ni mangited kakabsat, iti panagsagaba di kita anak. It is the enemy. Laglagi pa inyo ti biyag ni Job. Inaramid ni Satanas di kiti amin apanang parigat kenkwa. It is not the will of God. Nga magsipod kakabsat ta, aglasak tayo kadayta. Agtalet tayo iti namarswa. Iti napintas kakabsat nga dayjay kapadasan nga mabalin tayo nga sublyan kadayto isu dayjay kapadasan ni Jose. Amuyo ni Jose kabsat. Inayayat ni Jacob. And because Jacob loved Joseph more than his brothers. Inaramidan na kabsat iti pagan-anay bado nga adu iti kolor na. Sakit din ni Joseph ket adu digiti tagtagainep na nga ibaga na kadigiti kakabsat na nga isumuten ti gimuran digiti kakabsat. Malagip tayo di may sangal daw nga idi apanda na pan nagtrabaho akas pastor nga rod kadagiti dingwen ti pamilyada digitoy nga kakabsat ni Jose, sa ngapulo da kabsat. Idi umayin ni Jose, nagaramid da, iti maysa adakis a plano. Maglanganin tada maysa katakwada, narigat no patayin tayo ti kapsat tayo. So what they did was to sell Joseph to the traders. Kita mo tayo nga napan ni Joseph ejay Egypt, mo tayo nga naibalog,
Amo tayong kakabsat, ti panangusar ni Apo Diyos kenkwana. Ket idin nga umayin ti panagbisin, dagitoy nga kakabsat na, kasapulan dametten iti taraon, napanda, ijay Ehipto. Nailasin ni Jose, dagiti kakabsat. Ngem saan nailasin dagiti kakabsat ni Jose? Tapay, Joseph was a royalty in Egypt. He was second to the king. Amo yung kabsat, nagpintas dahi inbaga ni Joseph iti Genesis 50 verse 20 nga intunno agsaga tayo. We must remember the faithfulness of God. Kunana ni Joseph kakabsat, but as for you, katungtong na tingin kakabsat, kunana, dakes iti pinanggap yu kanya. As for you, you meant evil against me, but God meant it good in order to bring about as it is this day, to save many people alive. Naawatan ni Jose kakabsat, nga dayjay gayam inaramid digiti kakabsat da, nga dakes apanggap kanyana. Ni Apo Diyos inusar na, nga nagbalin, nga pagimbagan, saan laeng nga digiti kakabsat na, dudikit di dagiti adupay at tao, na ispalda kadayjay nga bisin. Kasano kakabsat, iti panagbiag tayo, no da tayo maprovokar tayo. We must know how to respond to provocation. Anya itirami din tayo, kakabsat. When we are under provocation, anya itirami din tayo. Umuna, nga rami din tayo, kakabsat. Let us emulate God. Kitain tayo dahil Diyos nga nang pili kada tayo. Nangayat kada tayo. Nangayab kada tayo. Nangisalakan kada tayo. Sino dahito nga Diyos kakabsat? Kunana ni Moses kabsat, iti Exodus 34 verse 6 and 7. And the Lord passed before him and proclaimed, the Lord God, merciful and gracious, long-suffering and abounding in goodness and truth, keeping mercy for thousands, forgiving iniquity and transgression and sin, by no means of clearing the guilty, visiting the iniquity of the fathers upon the children and children's children to the third and fourth generation. Anya iti kababalin ni Hioba nga Diyos kakabsat. Denggan nyo, managayat, manangaasi, saan analaka nga agpuntot, na dungog ken napudno. Ket no nagkari, tungpalin na, dayjay kari. Iso nga, no umayin kakabsat dayjay, maprovokar tayo. Anya, dete, umaymbetin ket kaslalang masair dayjay na tayo. And normally as human, we tend to retaliate. Anya itik umuna kabsat, let us emulate God. Kararag tayo ako, tulungan na. Dahito yung matin balakad kakabsat ni Pablo. Romans chapter 2 verse 4. Or do you despise the riches of His goodness, forbearance and long-suffering, not knowing that the goodness of God leads you to repentance? Gaya minto no makita tayo kakabsat, dayjay kina ayat ni Apo Diyos, dayjay kina
imbag ni Apo Diyos, dayjay kinaanos na kadatay. Di kunana ni Pablo Kabsat, dayjay nga aglapunasan the overflowing goodness of God, the overflowing long-suffering of God, the overflowing patience of God towards us. Isumit ko may tirik na tayo, numaprovokar tayo. Malagip yun dayjay pangarig ni Apo Jesus, maipanggap iti maysa nga adipen. Dahito nga adipen kakabsat, inayaban dayjay amo na, he was called by the master to have an accounting with the master. Ijay new versions iti Bibles kabsat. This servant owed the master nakautang kakabsat kaya dayjay amo na in terms of millions of dollars. Kabil tayo kabsat, billions of pesos. Napan? Inaladya mo na dahil listaan kat kung may kanta kitaam na napakita ng listaan. Tatalagan mo wala po makita. Kumusta nga itautang kuna na dahil nga adipen, apo kuna na. Uray no ilapok, dagitan na. Kat ag serbi akin ka, kat amin ang masapulak, iti unos iti panagbiag ko ako. Saan punto? Na mabayadan tautang. The master is at dadayjiladawan na ni Apo Diyos. Anya, manangaasi, managayat, napaut iti panakiptor na manang pakawan. Kunana kadayjay nga di pen may kan kunana. Inala na dayjay bulpen na kakabsat. Ket in surat na ijirabaw dayjay anagan dayjay nga di pen na paid. Sana pinirmaan ka. Paid nga awan pulos itinbaybayad dayjay nga di pen. Paid nga saanen a masingir dayjay nga adipen kadayjay utang na nga millions of dollars. Apo tiragsa na kunana ni Apo Jesus distoryain na daytoy iti Matthew 18 verses 21 to 35. Idi rumuar siguro sagsagaw isi tiragsak na sino batang nagragsak kakabsat. No dayjay saan mo ang mabayadan nga utang mo ket dayjay nakautangam ket ibaga na kenkan nga nabayadan mo. Hambang nga sikan ng bayad ni Ro. Ngayon hindi nakita na dayjay bada ng adipen nga sigun ken ni Apo Jesus nakautang kinkuana na iba na begituman ko na. Siyempre dayjay nakautang kakabsat ket mapan ka dayjay nakautangan na. That's always the case. Yautang mo gayem. Kunana kabsat iti new versions dagiti Biblia. This second servant owes the first servant only few dollars. Kaya kunana dayjay nakautang nga dipen ko. Gayem kunana ko. Dispensarum awang pela pagbayad ko. An-anusan nagkadia. Ti kunana ni Apo Jesus dayjay nga adipen anapakawan. Linagtuna dayjay adipen nga saan ang makabayad iti utang na. Ket bayad ka kiti. Ada magayam ijay balay dayjay amuda nga nakakita no niya mapapasana. Inbagada ka dayjay. Apo ko na. Dayjay adipen mo nga pinakawa mo itaon. Madama pa lang siguro kabsat na bukkulin na.
Dayjay saan ang makabayad nga padana nga adipan. Kaya kuna na jay master, go, call him back. Inaiban. Siguro iti umunag dayjay nga adipan kakapsat, ijek office dayjay master na. At dapay laeng ijalamisaan dayjay nga napirmaan, gadakkel nga utang na anak. Kuna na mo na, what are you doing? What are you doing? Simreken kakabsat kada ito'y nga adipan. Anya, dayjay. Akina. Let us emulate God. Dayjay Diyos nga nang pakawan itinaruway nga basbaso. No adamit dagiti kakabsat tayo, manya nagkurang kadatay. They might provoke us. They might harm us. But when we look at the goodness of God, when we look at the forbearance of God, and when we look at the long-suffering of God towards us, babayin kaditi parabor na kakabsat. Itid tayo man. Kadagiti samsapan. Anya ngay mitno, at dadigit siya'y kakabsat nga po natin yung mga shortcomings. Umuyo na daduma, digiti karirigatan when we look at people and they have shortcomings. What will we do? The next advice that I would like to give is tolerating shortcomings. Denggan yung kakabsat, iti kuna namanen ni Pedro kakabsat. Ijay 1 Peter 1 verse, 1 Peter 4 verse 8. Kuna na. And above all things, have fervent love for one another. For love will cover a multitude of sins. At iti pagkurangan, iti sabali nga tao. Kunana ni Pedro, ag-ignite kayo. Sipupudno, agsipud na ti ayat, punasin na ti ado ang basbaso. I like that. When God has forgiven me, it is my prayer, Father, help me to forgive. Aday timay sa nga prinsipyo kakabsat na babayan ka ni Apo Diyos na sorso. Anyaman kakabsat nga ramidan, I always say, tao na. Sa pangarigan na dati nagparamidap iti may isang banat. So, patadar ti balay. I want perfections, right? As much as possible, pulido ko mapan nakaramit na. But when I look at the digiti babanag na saan na siya pa nakaramit na. And then I say, tao laing, di dyan nakaramit. He has shortcomings. Isu nga no adan kakabsat da jay panagbidot, ada da jay panagkurang, itarami din tayo kabsat, da jay anus kuma, nga bunga iti Santong Espiritu, nga isu kakabsat, iti pundasyon na ket isu iti ayat. Laglagipin niyo, da jay kunana ni Pedro. Aginayat kayo. Asipupud. Agsiput ta. Iti ayat, punasin na ti adong paso. When someone have become short of our expectations, let love cover that expectations.
and especially the shortcoming. Iti Biblia kakabsat, ibagana iti direct ministry of the Holy Spirit. Kadayjay apanagbunga tayo iti anos. Remember again, the fruit of the Holy Spirit. Ngayon, dadalin tayo kabsat. Love, ayat, joy, rato, peace, talna, long-suffering, anos. Dagito'y kabsat, isu iti direkta nga resulta iti panakaisalakan tayo babaen iti parabor. Ket kabayatan nga datayo kakabsat kadayjay nga panakirelasyon tayo ni Apo Jesus. Akas may sa nga sanga nga agbibiyagan kadayjay nga poon. The character of Christ is being reproduced in us through the Holy Spirit. Denggan nyo kabsat iti kunana ni Pablo ije Ephesians chapter 3 verse 16 to 19. That He would grant you according to the riches of His glory to be strengthened with might through the Holy Spirit in the inner man, that Christ may dwell in your hearts through faith, that you being rooted and grounded in love. Nagpintas ki pa ng ibaga na kapsat. Nga intundo ni Kristo ket addan nga agnanaed kada tayo, ito'y puso tayo, babaen iti pamati tayo kenkwana. Mairamot tayo kuma. Maipasdek tayo kuma. Iti ayat. We enter into that relationship because of love. And the first fruit of the Spirit is love. Unanan, may be able to comprehend with all the saints what is the width and the length and the depth and the height, to know the love of Christ which passeth understanding, that you may be filled with all the fullness of God. Nagpintas kabsat nga balikas nga naggapo iti sa napo Diyos. Nga isu iti kararag tayo kuma iti inaldaw-aldaw. Nga agbiag tayo kuma, babaen kadayjay nga panagnaed ni Kristo iti panagbiag tayo in our hearts through faith. Tapno kakabsat, maawatan tayo dayjay kadakkel, kauneg, kaalkaba, kangato, iti panagayat na kadatay. And then Paul say, tapno awan pagkurkurangan yu, ket mapno kayo iti nadyusan aganan. May the grace of God be with you. May the love of God be in your heart. And may God give us the fruit. Niya din yung fruit kita ta. Patience. In other words, long-suffering. Kinaanos. Niya po Diyos kuma, iti madaydayaw, iti panagbiag tayo. Ang kararatay. Man nakabalin namin na Diyos, yaman kami, tapinili na kami, inayat na kami. Binigbig na kami, nga da kami digiti tao na. Ngimadapay lang o Diyos, digiti kababalin ni. Nga kayat mo nga balbaliwan ken sukatan. Agyaman kami o Diyos kaday tangayon. No tiyempo ko mga Diyos no may kami iti may sa sitwasyon. Nga masair dagiti rikrik nami ako. Ipalagip mo kada kami ti anak mo. Ipalagip mo digiti nararamid mo digiti anak mo Diyos. Uri pa digiti propeta mo.
Uray pa hindi kita apostolis. Na nagbiagdag po kadeta maayat ng Diyos. Tulungan na kami ngayon. Iti Santong Espiritu, umaw Diyos, iti tumulong kada kami tapo, digitang kababalin din. Kati sumot din o Diyos, iti makita, nga bunga kin kababalin. Agyaman kami amat na dinengeg mo, digiti nga kararan, itinagan na po ni Jesus, tinawag. Amen. Niya po Diyos, timang bendisyon kada kayo kapsat, mamisan pa'y hapon ito. Ket aginuray tayo into numay nga lawas manen, tuloy tayo kakabsat nga adalin, daytoy nga topic tayo, growing in grace. Adalin tayo tumanen kapsat. Dagiti bunga, iti Santong Espiritu, iti Panginoon. May God keep you safe. Iti sirok, iti ayat na. Magarabite man